Nénten Ida Yari. Purbasari, Gék I Déwa. Beli suba met masomah ajak I Déwa, mapan I Déwa tusing nyidang masuak cak, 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 cak. Beli jani, beli cerai ajak I Déwa. Harus nénten Ratu makarya segala badan ada sapunika. Ya kan ada surat, oké. Ini ngapa, ini ngapa surat? Ini ngapa nih? Moyo. Sané mangkin meniosan bukti kayun ring déwék titiang. Sapunapi semayan dina déwék titiang wénten ring jagat Dawapura. Sapunapi ja wéntenan titiang. Beli setata sayang ring titiang titiang. Né mangkin sapuniki kayun dina ring déwék titiang. Adéng, adéng. Apa matur pada di camat calon mayat? Alus sedih, apa ada perlu? Napi kayun belum ngomong. Baca. Kira. Baca. Baca, baca. Dan bisa maca. Yén sing bisa maca, yang nulis niki. Ya. Ngorin nulis. Oh, tinggal tulis. Dwagung Putra. Dwagung Putra nggih, maksudkan. Dwagung Putra ini bagus, ini. Ya, nggak apa-apa. Kemudian, cai nulis surat katur ka Ménang Adi lah, kanti duka patih adi lah. Duka Ida Yari. Hah? Napi mawinan duka? Héi, yén kéné ikhlas, surat kaki kita dia. Dari siapa? Dia yang bayu, kalau pakai sini. Bakti ampun malarapan gelah. Bakti. Jani patut cinayang bakti cainé malarapan gelah. Patut jadi raos bakti kéwala pengalasan kuda. Diolas patut yang latah daki tangga mematiang jelema kéné. Bocor. Sing kedah kan purun, ya. Yang sampun lengkap, menyapa sama. Yo, ya. Iya, kaya dia gedé, lu. Dia nak apa boleh dia? Masa kata mara surat kono, suba boleh. Apa itu? Kok boleh, kalau mati, boleh, ya. Mati, dia nak kata mati. Jadi, wani cai malaksana ngaturang surat kapining Yadi, Yadi pedih, duka kapining gelah, wit saking panglaksana cai. Wit saking surat, ya? Hah? Wit saking surat. Baca, dong. Kéwala mabukti, cai. Cai surat. Sing bunga mati saya. Adi, iya. Jagat ini beli sané madan. Beli suba mat kosongan. Ngajak itu. Mapan déwa sing. Cak, cak. Apa wé cak, cak? Udah jadi. Beli. Cai ngajak gitu. Iki mesti surat. Surat iki mesti ini. Ané-ané, ya. Banyak, Paman. Ané-ané, ya. Paman, saya kéngkén maksudnya. Ada surat ini pasti ada maksud dan tujuannya. Nah, iya, boleh juga dia maksudnya, pakaian, ya. Hah? Tidak ada fitnah. Tidak ada satu niki, bahwa kamu bilang atau tidak? Iratu kan mau malakya pada ini. Dasar malakya kan lebih dari kuliah mas saya pada. Hah? Nama saya pada ya, udah dah, bersekali kalau udah dah. Siapa minta ni? Napi ambil berdoa dewa. Ané ambil berdoa dewa niki, jakti-jakti datang. Wau di matur, sing lah cecek dewa kan cai, duka dewa ini. Duka dia ni, nika ciri anak cinta. Yang sing cinta kan dalam niki kan dasar anak cinta. Harus duka. Ya kan duka kan tidak cinta. Niki yang minta ni. Apa masalahnya kayak gini? Jatene cai nyuguhin kayun adin gelah. Nggih, titiang kan nyuguh kan. Yén nyak pedih duka adin gelah, maka cihna tresna ya di kakang gelah. Ciri tresna nika. Kéngkén Paman nih. Paman kemudian dari dulu. Yén amoné kada rasa di bajang-bajang nih. Sing aliang nak déwék itu Paman. Ampurayang pisan titiang beli. Dong sampun sané wau. Purun titiang sahasa nyaman beli. Punika wantah cihna tresnan titiang ring nyaman. Dong sampun. Beli nénten wénten mapikayunan sapunika. Titiang urang mangkin ring nyaman beli. Ampurayang titiang. Kapikayun bangsa. Napi mawinan asapunika? Duaning Idéwa sareng beli wau samarabian. Marabian wit sangkaning menang menuju pasémahan. Yén mundur tresnan beliné, tresnan Idéwa. Sabda Déwa Suparasari, urip beliné pinaka. Ampun beli kok, mesti. Sapunika unteng wecanan Cokor Déwa kunul titiang kadi mangkin, banggiang titiang menang Ida Hyang Anak mangkin. Inggih, inggih, mangda janten iriki titiang baos. Mangkin dumun. Majeng ring Ratu Déwa Agung Putra, kaping kalih Déwa Agung Istri. Yén kemana Ratu titiang rasa janggal pamargin Cokor Déwa, patut Cokor Déwa sadurung ngentos linggih Ida Dané Lingsir, aburon-buron dumun Cokor Déwa. Mrika katangan wanda ring Ida para déwata sami, ring bhagawanta sami, irika nunas ajah Cokor Déwa dumun. Kekalih tedun Cokor Déwa mangkin ke désa pradésa. Rauh ke pasisi, rauh ke gunung, rauh ke désa sami. Cingak punapi pamargin kauripan panjak-panjak Cokor Déwa. Nika naler guru utama Cokor Déwa punika mlajah ring ipun panjak-panjak Cokor Déwa. Punika yang kemana antuk kita? Benar-benar pesan yang bukan. Kayang gelah masih. Rene gelah masih. Pemain masih gelah yang ini, ya. Tunas saja diberi dia. Sing benar. Boya-boya sampun nika, pamargin Ida Raka, boya jaga masesanjan. Puniki cagar tunas ajah. Iratu mangkin tunas titiang nguleng pikayuné, ngastiti bakti ring leluhur duéné ring raja déwata duaning sami, mangda sida mapikolih, gelis sida wikan ring sajeroning arti kaparamartan sapunika. Suksa. Ini, yén suba kéto, mulai kéto kéto kéto, ajar aku. Udah sida Ida Déwata Gumanti, tambah kita sida, tambah tahu. Nah, punika wau patut Ida yadi sapunika. Ulengang kayun udah sida ka pakaryan punika. Nggih, nggih, mamargi. Yén suba nyak kéné dengan ane rasa malu kayun tambah. Punika sampun Cokor Déwa akéh mabaosan. Wantah Ida wau kelaksanaan. Ini mangkin. Adi makirik, Gus. Mriki raga gedong, Gus. Déwa Ratu, bengong titiang ngantenang. Ternyata akéh penonton. Menawi kari tanah tanyang, nggih. Tiang kari duk. Karena dumun tiang nak dados Mén Pekung. Kepala timpal tiang apa mati. Maluan tiang balen dong. Kalau kena jani kok ngalih. Mana mirip ngalih, ah? Yén orang mah ngalih raga pamakumpi. Yén orang lek-lek ati, Déwa Ratu, para orang kanaya kamumu. Lana tiang nak gelem. Panas dingin. Para orang kanaya. kéné gobané galéné. Mémé luas kéné kal gobané. Nggih niki nak ampun orin tiang makiré berangkat ka Munggu, terik mua malu. Oh, terik mua. Banyak kenyang kéné pasti mapludut kan. Oh, mapludut kan. Rempel kita kan. Iya, iya, mapludut kan apa? Pasti. Mangkin, mangkin bungut napi baos Cokor Déwa wau? Nggih. Jani, idup di bumi maju jani harus bisa ambil profesi. Ambil profesi niku napi niku? Ada sambilan. Sambilan kerja sampingan. Nggih, aku lho kénten. Oh, ya, apa aku modele? Ya, ya. Apa nggih? Ya, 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 apa aku modele? Dek, pasang yang mi pas silih yang ini. Nak suba lingsir to, eh. Méh nak lingsir to. Iya, iya, mi nak lingsir. Yén angon kéné sing kéné menuju kéné. Bisa kaya to. Aplai-plai. Idup jani yén sing bisa cerdas ngalih tambahan pekerjaan kan kéweh. Cokor dodong sampun. Iya, jangan salah. Ada, ini boleh nampi telepon, nggih. Memang tadi tukang nampi telepon. Yang nampi order. Di mana nih, Pok? Di mana, Pok? Pokoknya itu, oke, oke, ya, di pacaran. Agama Hindu iraga ajak di Bali sing pang gaé. Mapan mayatnya sing siap-siap. Apa ben nyanyi ben odan. Usung ron piunyuh ijen kane to. Uli di gunung. Nah. Cara, cara Bapak istri, memang. Bapak istri. Bapak istri emas. Nah, khusus untuk titiang, tawak titiang kalau nak ke dalam puri. Sekali. Belum, Bang. Soalé kalau memang perlu kelisukan. Nika ampun angkal jelék. Apa yang jelek-jelek ini? Yén ada nak modal nyo nang 10 tali, piu nang, wah, 1 juta gitu misalnya. Heeh. Percaya nampi. Nampi orderan. Oh, yang ke gunung ngelah pengepul. Ring dija pengepul? Gunung, ada. Ring gunung. Kéngkén carané? Yén liu orderané. Yén liu orderané. Rok buso. Rok buso. Yén betikan orderané. Rok cenik apa? Rok napi orderané itu? Rok ingkel apa? Cenik kan? Rok ingkel. Iya. Oh, nggih, nggih, nggih. Jadi tergantung muatan rok ingkel. Oh, yén ngaba jejahitan. Tuh, yén ngaba jejahitan, ngaba buso. Begitu ngaba rok. Ngaba rok. Tuh ingkel taru adané. Oh, ningkel taru. Oh, oh. Uli minyak kayu kan. Oh, yén ngaba siap. Yén ngaba siap, oh, ingkel manuk ada orang. Yén ngaba manuk. Ingkel wong. Yén ngaba pé, oh, yén ngaba pé? Ingkel minum. Yén kau beringkit ngaba sampi. Yén ngaba sampi? Ingkel satu. Oh, iya. Gapiu ketiap bukan pada otra dagangané. Cakap kuda apa jadi lah? Lah, demen latihan sopiré. Angin, ah. Gedé ya kebetulan. Bekedot berapa? Bayar. Tuh ingkal-ingkal ada anu. Tuh gedé ingkal-ingkal kan ya berapa ingkal-ingkal? Ayo, Mas. Iya, sudah, nanti yang modal kan abang lagu. Ngabang, jadi. Jadi saya perlu. Iya. Online, makanya. Online. Melalui telepon. Kirim. Lewat ojek, bener-bener, ya. Melalui telepon. Melalui telepon, melalui WhatsApp, internet, bener. Mun Dewa, tahu duit telepon. Iya, karena yang lah usaha, aku udah liur kartu. memang berjanji. Oh, nah, nah, nah. Ini cara mungkin. Paling jernih, nak kena lekap, bumbu, kayak gini. Angkal bekanti empuk bangké angin nyang lo. Ah, ulian ngencak-ngencak sing macelana. Oh. Nah, engkén cara. Telepon rumah. Nggih. Tilililililil. Terus, lilin. Coba kali, coba. Tilililililil. Ah, pas sampai. Jangan. Tililililil. Oh, layar. Layar di gigi, ya. Ajaran, ajaran bungut berdua saja. Bakal layar. Salah. Tililililil. Terus, terus, gitu. Oh, nah. Terus, terus. Yén sing ada lemah, udah siap, nah. Menurutnya bunga. Dadong apa keluar, ngerayang-ngerayang, kalau balik-balik aja, macan kan balik daun. Oh, nggih. Nah, ini tuh noren tuh, tilililil. Nah, nah, nggih. Ini nanti. Tilililil. Terus, terus. Apa tuh? Lah, bisi orta, ingat tadi telepon nih. Nah, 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 nah. Ampun. Bodoh, monor nih, nih. Nah, nah, nah. Ampun, ampun. Panahe Pak Wiwin iya. Sing ngomongin apa? Weh. Dong, yo. Nak suwun, Mas. Nak sing adonnya. Ora nak suwun. Ning kula telepon sakit gedé. Ade telepon bapak terus. Apa dadong cai? Adané telepon sing jemah nyak nyambung napa? Telepon uyut dadong cang lupa terus. Kena tua orang nak. Kalau mau mandi yang ada nak lingsir, nak tua di jero ada dekat, oke. Lupa. Keren, bener-bener. Ada yang bunyi teleponnya jemah. Jemah. Apa kupingnya? Oh, nyen awak. Memangnya dah kalian dah ke pekan beli bébék. Ah, iya. Kalau mau bébék dulu. Ya, kan di pekan lu ke maya bébék. Kecap, di rumah. Ah, enggak, enggak. Ada terpaksa telepon uli pekan. Telepon. Ya, membunyi telepon rumah. Cililit, barang itu ceplok. Riuh, cepat aja dah bawa. Bisa, Pak. Oh, iya, niki. Ah, apa, dah? Ah, nih, gek belong nih, gek dah. Apa, dah? Namun. Man, Pak, pesawat kan masih Dadong nih, dadong, nak nu pekan gitu. Pada. Apa usah tuh? Berarti saya telepon usah. Tapi ya usah. Kalau kuping dadongnya brengsek. Aduh. Kita pada ada teknologi ya, maksudnya iraga bisa, iraga dimanfaatkan. Iraga dimanfaatkan. Gimana, gimana? Iya, iya. Ah, aduh. Weh, cucu sila penyicil. Halo, masih cucu dulu. Nah, itu to ané ngiring Sang Darma Wangsa. Oh, tawang ada itu. Ya, ada. Sang Hyang Biru. Weh. Memang, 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 kengkeng. Udah ini, Jo. Kengkeng. Jadi sih itu. Seperti. Yang nak curiga, yang ni. Iya, napi sané curiga itu, aduh. Tiga besar-besar, ya. Man, man, napi? Ibun yang ni. Iya, sampun napi? Asal-asal ini ada sesuatu yang Paman Agung ni. Tak ada pun ni, itu, aduh. Jelek, ya, saya Iya, iya, ibun yang ni. Yang dulu bareng-bareng. Tanu di depan aku. Kengken cara burung ajak puyung. Sing palas-palas. Burung ajak puyung, ajak intil kan terus. Buat tayang intip ya, Pong. Man, siapa napi? Rekam yang di HP. Iya, iya. Yang kuala sing isi kena yang pang tawang saya. Sana mangkin kayu cokor. karya ingkang jagat kaya jani. Gelah dagdag kerta guminé kanti jani sing jelas lér. Sida panungga dumateng gumawi sukri kang kabéh kesayan kang bapa nahan kaya janda. Apa ning lanang lah? Sing adelin mula sangkaning wéka pradnyan mudal jagaté dini di penyarakan. Lah, asa kekabaran sang Nyaka Praja. Maka luir, asta brata panca siti Prabu Jeng Prabu. Sila sesanané suba kekabal. Né jani lantas bakal ada di paruman. Pengabéh oleh anak-anak kok, nak kéngkén diundang kéné. Nah, ané utama beli suba madan teka mai ka pasepan. Aré ada mabuat bakal membawa seperti itu sang Prabu. Nah, utang, utang. Gargita manah titiang. Riwau medal kadi kepada medal kadi mangkin. Yang diastun mapradayan pawestri coba tangan. Rasa sirep kawéntenan banyak. Napi sané makawin. Bareng Cokor Déwa yuktina wantah suéca ring banyak, banyak di bakti. Tapi Ratu Déwa Mulia. Dengan palungguh Cokor Déwa tabang. Waluyané Palungguh Cokor Déwa malasan anaké sampun marabi-rabi. Yén kamanah antuk titiang, nika né wastané ngawé sukaning awak dan ngidung ngaranin wong lén. Dan prasida titiang kayun Palungguh Cokor Déwa. Hah? Nang adén-adén kena. Dong dadap alus atur ada nakal setuju. Kénkén kayun Ida Anaké Agung. Inget-inget ragané, iraga sampun tua, dadi pengabih, kanggo dadi bini puri penjarakan. Ampun, madan pengabih. Ampun, madan pepatih. Patih ngrada patuh, patih pangulun marga, kénkén kayun Ida Anaké Agung, kéto benehné. Beli patut nyanggra, kénkén pidabdab agung dini. Yan maksud nak jani ada tunduk. Ida Anaké Agung bakal numpangin prau sarat. Yén kuaten sing bang sida ja, walasan jenengan kayun Ida Anaké Agung. Suba Paman ningeh kénkén mati ya. Yén doa, Bu. Né werda dadi pengabih patih dini di pejarasan, pantesné sing kulasan. Agung nawas. Apa cakné tukang pengabih agung? Sing ritatkala agungé nyrendeng, ditu abih kang prasida buin jejeh kanti sepat siku-siku. Yén I Agung jani kakénkén, demi kayun Ida Dwagung, agung bareng upin-upinan, agung bareng nyorog-nyorogan. Rasa wangun Ida. Apa pamrih agung? Kranané I Werda bani matur kéto, bani I Werda tau dadi pangabih. Né yén angkat aku sing angkat anu kini Dwagung, Ida dadi kayun. Kéto yén suda patih, yén manut I Werda dong kéto téh. Kéwala yén aku lén. Pindah kala yén aku bakal angin, angin sida patih, sing bebas kau. To badan majalan bebas, kenapa? Yén angin di kayun Ida Dwagung, patut angin bareng. Yén suryané ba sing kauh, kéngkénang ngrosan suryané angin. Jani sing dadi ben, pang nyak jejeh Ida Dwagung ngamel jagaté dini negara, titiang asapunika Ida Dwagung. Emang jangan mana-mana. Jeg luung Paman ajak danu makerah, diajeng gelah. Kéwala sing mragadang unung, sing mragadang saku ira sang. Mangkin pungkur Cokor Déwa. Jani dua pendapat pemimpin panggilan pamane. Setuju apa sing? Mari pisan titiang néntenang atur, nénten prasida titiang ngiring kayun Palungguh Cokor Déwa dadi panjak ngelasan nak sampun merapi-rapi. Heh! Dirgawe gelah. Ngangon paman dini pepatihan. Né andelang gelah dini di puri. Dong tekané tekané jani nyising cingal pagodan pamané. Sing pati pada ninggal. Jadi, jadi, nah. Lah, beng-bengan kuping cainé. Gelah suba muat nganggon panakan itu. Diri nyemoni. Sing lelah-lelah. Jam rangkap pongah-pongah, ada bener to. Ora jani. Hah? Iya. Dang becik ko Palungguh Cokor Déwa untuk kang becana asa. Waluyané. Adi titiang iriki ngiring Palungguh Cokor Déwa sampun naler ngrasa. Raga lawan panes, titiang sampun inggih raris mamargi. Titiang jagi pacang. Saking Jambepri. Saking umah titiang jagi mabalik titiang pamargin betul. Ya, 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 ya. Teman-teman. Cang padang nyekanya nih. Iya. Malam ini. Ya, Pak. Eh, apa peduli kamu? Hah? Bro. Enggak. Nggih. Dados, dados dané matilar sampun napi? I Déwa sing nawang. Isin. Hah? Kanyén. Pengabih ibuné kadi wanda. Lan tuna ibu, mapan sing setinget kabeh raos ibuné. Oh. Kayun ibuné sing jadonan nih. Mapan I Déwa né jani suba bajang bedil adané. Wis sing ada nang rumah, kebajangan Déwané. Kayun ibuné jani sing jadonan nih. Ada sija, ada sija. Berarti ini, berarti. Ayo, kita terus, Déwa. Jelas, ané lengket-lengket gitu, kadang. Kadang. Langsung ada untuk-untuk, kan. Untuk apa? Malu, proyeknya mulai. Maksud Déwané apa dong orang proyek, ha? Oh, ada nak madué proyek, telepon. Ada proyek. Proyek apa? Ini ke bawah menikah. Jepang, jepang, mungutnya cara jet siampek. Sira. Ini bodoh ngoleh nih. Dia kayak yang pengayom ibuné. Ija ngalih gue. Betawang kan? Ya, sampun nih, bodoh ngoleh nih. Betawang ya, Paman. Uling dilihat gitu. Pasti Paman rumahan ya. Kembrung berubah, eh. Apa? Oh, bener, salah lekawa. Hah? Timbul kemangi. Pakai itu, pakai itu. Kéné, pakai itu kéngkén. Tuh, mau pakai bareng lu. Ih, saya apa? Ini kan urusan nih. Ya, ini urusan. Eh, pengabih né sayang, dini tuh. Sayang. Sayang, ada pengabih né cara tuh. Kalau paman, namun pengabih yang paling sayang. Paling sayang. Kalau paman ngayang menek pun. Weh. Oh, berarti Déwané menek tuh apa? Ampun. Berarti yang Oke, tambah tinggi, ke. Panten punya, ayo ibu ngurus sedikit, ngurus banyak. Kalau kan ibu kan ramah ibu. Nah. Kemudian sing ibu ngeramah Déwa. Walau kan misi kena dia awas. Oh. Bianglah nih jani. Walau sing misi kena nyai. Ni mau simpan di video. Ni video apa sih? Ih, apa? Ring, oh, ring video boleh. Tagihan pilah. Ah, tagihan, tagihan. Hah? Pilah, tapi viral, kita baos. Ayo, nanawan. Pilah. Viral kuasané. Ini buktinya. Nah. Ibu ada sing mudiang-mudiang nih. Sing ada mudiang, sing mudiang. Kula sing mudiang, oyong nih, bicuk, kae. Nyén tentang ayo ki. Aduh. Kan bukti kan di bawah Suko Dewa. Titiang sampun midep. Ring déwék tua titiang sampun ngrasa ular tuh. Ular? Nénten mampu antuk titiang pacang ngiring ipun Kodewa. Rumah tangga di radio titiang. Oh, berarti kan, munyi kan itu? Munyi kan itu, dan wénten gambar tuh. Ular kencing manis. Kencing manis. Asal ada nak manis, bang kita kencingin. Ah, yén ora aku ngrasa sing mampu, aku ben sing gelem-gelem, Mang. Dah masuk gigi empat. Gigi kuda masuk. Gigi satu masuk. Sapunapi? Yang berapa? Adi dua kali déwa, adi né. Bukan hidup, diganti hidup, udah bangkol sehingga. Ah, Agung Istri, ampun kétoang. Yén sampun nyak anak élingsé kénten kan nyak awet muda kéto. Éh, jeg luung, Bibi. Yén sampun rame muda kan awet muda. Ah, yén né daun muda bakatnya. Men niki? Men niki bodonggol bakatnya. Nyambat-nyambat. Nih, cening ayu déwa. Duh, déwa ngraos goyo-goyo nyanan. Lah giginé lowong. Oh, iya, nak. Nak panjang-panjang orang itu. Lah giginé. Nah. Nak lingsir-lingsir gitu. Ah, giginé. Nah. Terus sih nak barang ayu minggu, Bang, sih gitu kenyang-kenyang. Loh. Coba sih, Bang. Bang Gono, ibu sing ada ngudiang. Apa? Apa? Adi ja nawang né, Déwa selah né. Tapi, kalau bilang, tapi dot aman. Dot aman, ibu né. Kalau Pandi, ibu macam-macam, tenaga kayu yang jam upload, ya, upload, macam punya nama. Upload, ya, upload. Upload. Éh, jani, ibu mulai ragané Déwa. Ini pergi cara bikin lucunya. Dan itu kan yang memang gitu. Tapi itu mati dah. Éh, jani melang pedingang raos ibuné né. Apa mawanan ibu nunduk pengabdi Paman Orja? Mapan kéngkén kayun ibuné. Ya sing setinduh. Lakar nyodang I Déwa ka muka jagat Kuripan ya diastun. Benar, benar, rabi. Nah, kéto nyenjagané. Man kayun coba Déwa. Déwa, kapening Déwa. Sing jaga kéngkén boya-boya, ibu ngajak pengabdiné, ya. Ibu. Né madan satu tim mitra kerja. Sakisi kadén Kodéwa. Itu patuh hitungnya kan berangkat gaé. Ah, pakai ibu sapunapi kayun? Kayun ngudiang. Kalau ada yang kena tiangnya. Ngudiang sing, aku dulu ibu ngelawak ngelah pianak. Ada dua ragané Déwa né. I Déwa satapa. Nah, aku dong mau duwe anak alit. Mé aduh, Bébé. Aduh, berat. Jadi sapuniki yén sampun kedap kayun kepada pacang sida merapian sareng Déwa Agung, titiang élah untuk manahin. Yén kelakuan paman jadi. Joko Déwa jagi payas titiang. Jagi asrén titiang. Astagfirullahaladzim. Payasan. Mungkin payasan, payasan. Ini iliwin gelas salon liu, ada salon ini. Sing kéto. Tentu mapayas kadi sapunika. Hah? Mapayas niskala pada mangkin. Oh, pang. Nggih. Banyak jegég kan. Isin bangkirné jagi tedunang titiang yén tiang asrén pada. Isin bangkirné. Nggih. Kacua bikul. Kan yang sapunika, peneras isin basang bekal titiang, yang kuwé titiang Kodéwa. Men ini kéngkén kan? Kéngkén cara. Kodéwa jagi asrén titiang mangkin. Jagi mantrén titiang mangkin. Nang Kodéwa. Meneng, ai, meneng. Meneng. Enak cangkem. Kodéwa jeg ngadeg, telik-telik, Kodéwa niki. Jangan nang terus titiang bareng apa icep umpama. Titiang teng konsentrasi, Kodéwa. kemih. Ampun. Iya, ya, jadi. Oh, wirang rakyang pati. Saksana. Aduh, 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 matiang pramangkin, Pak. Nah, niki wasta pamegel jaran duyan sapunika. Aduh, mangkin sampun jaran duyan. Pinunas titiang ring Kodewa, yén sampun ketemu sareng anak lanang, sareng sané ajeg ring Kodewa, solah puniki. Nah, jarané. Solah jarané, mangda nyusup kadi sapunika. Solah sing nyai. Nyusup. Nah, nang coba mangkin nyak ya sekan kénten. Nang paling-paling di jalan anu. Oh, kénten. Oh, ini yang paling-paling yang ini. Ini sangat pagi. Nama itu kita ya, pagi. Ini Bang Yanti, Bang Yanti dia ngiring ide ya, nah. Kéto, nggih. Apa? Orang mau balik bilang ya. Oh, panjang. Apa kal penadéné? Nah, jeg antos apa jeg penadén? Antos! Antos! Ya, bonyang rasa blengkas kabeng ya, kok. Sing setuju ka pelaksanaan aku. Ida dané sing setuju. Oh, baik.